Bainhira ema uza liberdade ne'ebé Maromak fó, la obedese ba Na'i, no fiar liu ba lia bobar sira, sei hakotu relasaun ho Maromak. Amu Kapeliaun Manuel Pinto, SDB, liuhusi omilia iha Cristal Balide, domingu ne'e dehan, Maromak fó oportunidade ba ema atu halo reparasaun ba moris, halo peneténsia ba fallansu, sala no difikuldade umana ne'ebé hasoru iha moris ne'e. Ita ema ninia liberdade ne'e, mak ita ema lori ita-nia liberdade to'o ba hakotu ita-nia relasaun ho Na'i Maromak. Ne'ebé uza liberdade ne'ebé Na'i Maromak fó ne'e hodi dezobedese ba Na'i Maromak ninia orden, no hakotu relasaun furak ne'ebé Na'i Maromak kria iha inísiu da vida umana, iha inísiu da kriasaun. Padre selebrante dehan, iha primeiru domingu Kuarezma ne'e furak tebes, tanba Na'i Maromak liuhusi liturjia domingu nian aprezenta leitura sira atu reflete kona-ba ema nia moris, ema nia frajilidade, dezobediénsia, ema nia inklinasaun ne'ebé dala barak ba mundu nia hakarak. Padre dehan presiza obedese ba Maromak. Maromak fó posibilidade ba Adão halo nia haksolok, brani, ukun kriatura tomak ne'ebé Na'i Maromak tau iha nia liman. Maibé nia halakon posibilidade hirak ne'e hodi monu ba sala. Jesus hatudu ba ema katak moris ne'e la'ós de'it eskolla kona-ba podér, eskolla rikusoin mundu nian, no la'ós fiar mundu nian. Buat mundu nian taka ema nia fuan, matan, konsiénsia no neon atu hili buat ne'ebé Na'i Maromak hakarak. Emerenciana Pinto, STL News.